Amixawetana ku amukela eka Dilolostro channel. I channel leyi avelanaka na n'wina vunyanyuri bya Vatsonga na vunanga bya Vatsonga hi ku angarhela. Loko mi nga se subscribe hi kombela nseketelo wa n'wina hi ku va mi subscribe na ku va mi vona minongonoko leyi vaka na yona laha ka channel leyiwani. Kusuka ritshuri hala ka Facebook, kusuka mbhonyoponyo yi layitiwini a ya ha timeleki. Mayengani u fike a tsala status a posta eka Facebook leswi nga fika swi susa ritshuri eka Gaza. Hi voni Mayengani a fika a tsala leswaku hi yena Tsonga philosopher, man of the match, na ku va a vula leswaku hi yena a kota ku yimbelela a ri one, the rest i va Johani na va Mr Auto-Tune na va Makama Tlimba voice. Loko ni yingiselini ti-YouTubers to tala va twakala va ri ku tseketseleni ka marito lama ma nga tsaliwa hi Mayengani. A hi languteni kusuka lawani eka Munghana Lowunene veri leswin'wana switichi ko va mavito nje. Hina hi Munghana Lowunene FM va tlhe va bazela va ku hi ku dyisa swilovolovo lomu kun'wanyana i swikapfu ntsena. Xana leswi nga swi vula leswaku Munghana Lowunene hi yona yi tlulaka switichi swa ti-radio leti nga kona laha Afrika-Dzonga ke? A swi vuli swona, kambe i ndlela ya ku va va ti-advertiser kumbe va ti xavisa va endla leswaku vanhu va pfulela makombandlela kumbe va pfulela xitichi xa Munghana Lowunene va yingisela xona hi ku pfumela leswaku hi xona xi va nyikaka swilo swa quality, hi xona xi va nyikaka swilo swa makoya. Mapele u fika a hlamula post leyi nga tsariwa hi Mayengani a vula leswaku u Nhlengani va gungula va ku i Auto-Tune. A ku voice ya yena yi tsokombela hi ntumbuluko naswona ku munhu wa ba hi twa hi nghoma a hi twi hi nomu. A tlhela a vula leswaku a hi tshikeni ku phunta eka social media loko hi wile. At the moment ku twakala Mr Post i number 1 in the game, i nghoma yi vulaka swona. A hi swi tekeli enhlokweni leswaku Mapele na Mayengani i ximangana kondlo a va kumani. Mapele na Mr Post i tichomi letikulu. Loko u langutanile ka album ya Mapele, Mr Post u featureweni, ende ta tsundzuka Mapele u za endla tinghoma karhi a bifa Mayengani naswona a nga hlamuliwanga eka tinghoma letiya. Hi tlhela hi tsundzuka leswaku eka live video leyi Mayengani a nga yi endla loko a tivisa hi new Facebook ya yena, u vuye a vutisiwa leswaku mi nga tirha na Mapele na, i va hlamula ku i mani Mapele a ni n'wi tivi. Hi ndlela yin'wanyana u vuye a landula leswaku Mapele wa n'wi tiva. Se loko mo languta va hisa lava va kumani. Se leswi nga fika swi endliwa hi Mayengani mina ni vona ingaku it's a marketing strategy. Hi ta tsundzuka leswaku u le kusuhi na ku humesa album hi August, and i khale nyana Mayengani a nga ri kona eka Facebook wa ha ku vuya. Se mina ni vona ingaku u ringeta ku maketa kumbe ku va a ti xavisa leswaku loko se a ya humesa album a va a ri mulon'weni. Leswi swi nga va khe swi vangiwa hi mhakeni ya ku hi December mi ta tsundzuka Mr Post u fika a pfala, leswi swi nga siya Mr Post a ri mulon'weni swinene. Se leswi ko va strategy lexi Mayengani a nga ku xi tirhiseni. A hi khale ngopfu a ha ku introduce statement xa ku hi yena man of the match, hikuva a vula leswaku hi yena a rhambiwaka ngopfu lomu tigigini kumbe lomu ku nga na mitlangu yo hambanahambana. Xikombiso xin'wana i psychology loko a nga se humesa album ya yena u endli mikandziyiso yo hlaya na yena a karhi a tseketsela a tlhela a vula leswaku ri a nga ha voni nqambi yin'wanyana handle ka yena na Mr Post. A vula leswaku lavan'wanyana a va swi koti ku yimbelela. Se loko mo languta na yena psychology a ri ku maketeni ka album ya yena ku loko ya huma vanhu va va hi rindzerile. Se leswi endliwaka hi Mayengani, this is a marketing strategy, a ko va na swin'wanyana. Ntiyiso ha wu tiva leswaku hi December Mr Post a pfarile. So Mayengani, he want to come back, he's using this strategy ku va a ti maketa, ku va a tshama a ri emilon'weni ya vanhu. Hi leswi mina ni swi vonisaka xiswona. Kahle na statement lexi Mayengani xi vulaka xa ku yena man of the match i marketing strategy. U lava leswaku a tshama a ri emilon'weni ya vanhu. Inkomu leswi hi la ta avelana na n'wina namuntlha eka Dilolostro channel. Hi kombela nseketelo wa n'wina hi ku va mi subscribe na ku va mi avelana na hina mavonelo ma n'wina eka ti-comments na ku va mi vona minongonoko leyi vaka na yona laha ka channel leyiwani.